Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat nga inta ikan biag ita, ket manipod kanipagayam tayo nga Sandra. Kastoy man ti linaon ti surat na. Dear Miss F, maysa a naragsak ken nagasat nga aldaw, ti innak ikablaaw ken kadagiti padak adumdumngeg ditoy programa. Ilinged na kumalatan itinagan nga Sandra, manipod probinsya ti La Union. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ipadrama toy padas ko. Padas nga amok a makaibati iti adal kadagiti makangeg. Miss F adda maysa nga anak ko, iso ni Joshua. Da kami langan adwa ti agdandan na ita gaputa pinanawan da kami metten ti amana. Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Makauma ti kastoy abiyang. Kastoy lang kanayonan. Puro problema. Awan pa'y makukwarta. Bigbigat bakit? Day tangiwat mo manan ti mangmangag. Kababayin ka dagiti karubay. Isong agulimak ka. Aha! Agulimak asasawam. Sika ti agulimak, Victor. Sika amin ti akin gapuanan iti kastoy a mapaspasamak. Nakarkaron ti panagrigrigat tayo. Manipod nagsubli tayo dito'y probinsya. Kasanumat ngamin, day tala pa nagtalon ti ammom nga aramidan. Di mo mat ammo ti dumiskarte, kari ka akari, ngam awan mat matungtungpal mo. Ha? Inton kaano tayo pa'y agumin awa, nukas tammet lang kanayonan. Hay, makauma! Oy, si Cassandra, aglablabas ka na. Pinalubusan ka lang nga rudin nga agtrabaho iti faktorya ni Mr. Cheng. Ngam adu pa'y la reklamo. Kasanumat ngamin, sang kasapol, sang kasakmol, awan pa'y uray piso a mabati. Tay adda kumamat na wadwad apang allowance nga uray saan nga agubra ti tao. Uray itilasod laang ti makaduwinggo. Ha? Makaumabiyag. Hindi ka makaanos, pumanaw kan. Anya? No nauma kan, naumak matan. Puro ka reklamo. Nauma ako na makangkangag di tangiwat mo. Basta agsaw ha? Siyak ti pagpabasulom no apay nga agrigrigat tayo. No nauma kan, nawaya ka na pumanaw. Itugot mo matan day ta anak mo. Tano siyak, jak lamasango nga gaywan iti may sangab normal. Ay na, makauma ka talaga, Victor. Intun kon panawan kayon nga agpayso. Ibati ka manan kini Antim Delia, ha? Agsingsingpat kawan. Di mo parigatan ni Antim. Manang Delia, mapanakon. Si kapay lati makaamo kini Joshua, O sige, Sandra. Agan-anad ka. Napanan ti inam, Joshua. Oh, apay ngagsangit ka ngay. Delia? Ala, huston ka anakan. Di ka nagsangit. Apay, inungtan nakakaditi inam, sakbay ti papanaw na. Sa andak labda nanang tatang. Ay na, saan ka kumangagpanunot iti kasta? Love na kadagiti dadakkel mo ka anakan. Mamati ka kanya. Saan? Ati?
sa andak lab ngamin ada sa sakit ko. Daytoy ti kanayon alaglagi pam, Joshua. Awan tinaganak asaan amang ipatpatag iti anak da. Nalabit nga adulaeng ti pakakumikuman da ita. Iso adita kaunay maasikaso. Di mo ay ayon ti bagim kaanakan. Saan agapot adda sakit mo kat awanan serbim. Saan tayo anagayatan ang maaddaan ka iti kasta sakit. Agbalin ka kit di anatib ka, Wan. Well, auntie, thank you. Kumusta ni Joshua, Manang Delia? Adda iti folding bed, itay pa nakaturog. Dinigos kan pinakan kumatan. Ringa ka din. Madamdaman tan Manang. Urayan mi pa'y ni Victor. Ay, Sandra ading ko. Adda man la sa ludsudak. Ipatpatag mo ka di ti anak mo. Ni Manang mat. Anya ka di ang klase ti salud so date na. Natural. Anak ko nga rod, di patpatag ko. Apay ka di anadamag mo date. Ay, masansan ngamin ti panagsangit ti anak mo. Saan nyo ka nga ipatpatag? Gaputa addaan da ito'y iti sakit. Ay naman nang, among matiado apaka kumikuman mi kini Victor. Among matirigat mi ngagsapsapol para iti kanan mi, ken para iti agas ni Joshua. Juan, adaak ditan ating ko. Hangam saan kumamat arason da ita. Tapno mabaybayan nyo ti anak yo. Adapay ket di kumanga ipakita, kan iparik nayo ti panangipatagyo kan kuana. Gaputa adakat nga rod sakit na. Kinapudno na, mas asyanak iti uping. Ngamin, pampanunutan ng awan serserbina. Kan padagsan laeng kada kayo. Sandra ating ko, maasi kayo kumamot iti anak yo. Sige Manang, takasaritak to ni Victor may papan iti dayt na. Bumawi kami, iti anak mi. Oh, Kat, pinakan mo ka din dyan, anak mo. Wan, itay pay. Dinigos kumatan. Itikas na. Saanan amarigatan ni Manang Delia ang mga sikaso ken kuan. Agsubli ako ng syudad. Ijay ako nagtrabaho. Apeng agsubli ka pay lang ijay. Mabalin ka mat ngagbirok iti sabali at trabaho dito. Agsubli ak iti sigot a pagtrabahawak. Napinpintas ijay, kandak-dakkel ti sweldo. Agkitak tungod lang iti tadunga pa amastra kaktap no dakdakkel ti masweldok. Amay pawit ko kada kayo. Barang maksayan tumutan ti panagrekreklamo. Siguradom lang ang Victor. Ang mga noawan tumanan titong palam. Sandra, baliwam nga minday taan negatibo a panagpampanunot mo. Aha, negatibo tarupam. Basta siguradom lang ang agtungpal ka kadagita nga ibagbagam. Tano saan? Jack laamon, Victor. Oh, nga. Adi pa'y, oh. Oh, ibusam da ito, ha? Itikas ta, mabsog ka, ha? Ngal-ngalom an na imbag. Oh, da ito titanong. Uminom ka, tadi ka kat maltutan. Oo, inayadom, ah. Amom Sandra, maragsa kanak ang makakita iti kasta pa nga si Kasom iti anak mo. Makitak ti kinaragsak ni Joshua. Manang Delia. Nanang, Mhm. tatang, kakano, agawid. Jak mo ije amam. Idi kumapay na panalawas ti panagawid ni Victor. Ay, jak amo iti dayja at tao. Kanayon ang maitantan ti panagawid na. Yung kuna namat asigurado ka nun ti panagawid na inton umay a biyernes. Akat nasaya at matno kasta.
Ipasigurado na kuma. Tapno saan kayo amang namnama. Amang ano inton madamdama, maitantantumanan ti panagawid na. Ay, makaamumatan no itantan naman yung ti panagawid na. No kayat na, di oray saanin nga agaw-awid. Makauma. Sakay kuma, agawid tatang. Miss ko tatang. Di ka agdanag, Joshua. Agawid nga agawid ni tatang mo. Masiguradok akailiw na kamatan ti amam nakong. Kasta ka di? Ni Victor ti umawawag. Mabit lang man nga, song batak ti awag na. Makamo ka pa ilang kini Joshua. O sige, sige ating ko. Hello, Victor. Nakaawag ka man? Sandra, Apay, ada ka di problema? Matuloy ka di matlang ti panagawid mo inton Bernes? pakawanan na ka. Ngem saan akong nga agawid dita balay. Anya? Anya ti kayat mo asawan, Victor? Di ka man mangrabak itikas na? Adan sa baling ay ayatek, Sandra. Anya? Adan sa balim ko nam? Di mo kumamat aramidan ti kastoy kanyak, Victor. Kano kayo pa itiday ta, babae? Kinapudno na nabayag kami. Hindi pa ila adda tayo di syudad. So nagsubliak dito eh. Tapno sumurot akong kuana. Awanan kay tibayin, Victor! Ayop ka! Manglilipot! Apay naramid mo ti kastoy kanyak, Victor. Pakawanan na. Ngem saan kan nga ayatan. Ni Mildred itante at. Lading ita ka. Saan akong nga gawid dito balay. Awanan kay tibayin! Bastos ka! Ayop ka! Sandra, apa yan? Anya ti mapaspasamakan ka. Apay ngembarsak mo matan ti cellphone mo. Anya ka di timbaga ni Victor kan ka. Ni Victor, saanin nga sublipay. Adda ka nun sa baling ay ayatan na. Kat isudan tagdan na ijay syudad. Ti ayop Victor. Talaga asaan ang mapagpiaran day jay alalaki. Irresponsable. Ala, husto na din ko. Di ka nagsangit. Agbalin ka kit di anatibkar para iti anak mo. Nanang, talaga ka di saanin awid tatang? Saanan? Iso ang manipod ita. Saan mon asang kadagulit tinagan na? Tadyakon kayat amanggan na awatam? Iti ka ano man, saan nakamot lang nga impatag? Iso alipati mon tiyamam. Di kag sangit-sangit di ta kaslawing. Sumardang kan kunang. Ha? Agpada kayo iti amam. Awan ser-serbina. Malas kayo iti biyag ko. Saan kumada kayon nagbalin dadakal ko? Bad kayo? Wan! Saan ko maasyak tinagbalin nga inam? Asino nga min ay ako matinaganak amayat amaadnaan iti anak akas ken kang abnormal? Awan! Awan! Auntie! Ala, husto na ko. Di ka nagsangit, Juan. Auntie Delia? Nalabit nga imbati na kan kanyak ti inam. Ang di ka madalagan. Masigurado kasubyan na kan tumatlagan. Siguro, kasapulan ti inam ti agmaymaysa. Gapo ka dagiti problema paspasaran na ita. Saan? Saan ako susublyan?
di na namin ipatpatag. Sana bali, Joshua. Adda aklaan dito eh. Siyak ti mangipatagkan ka. Ipariknakan ka ti panangipatag ti may sa apod-podno nga ina. Alahuston ka anakanuan. Agbalin ka kit di anatibkar. Kanayon mo alaglagipan nga ay ayaten na ka ni Papa Jesus. Kat mangipatulod da ito'y kadagiti tao ang mangipatagkan ka. Joshua Barok! Auntie, At regalo kan ka. talaga, auntie? Wen, ato yo. Charan! Inggatangan kay Tibadong. Wow! Pintas! Saan nga na ita? Ato pa yo. Tantaran! DVD ti paborito mga cartoons. Tapno at daboy-buyaan. Wow! Paborito cartoons! Thank you, auntie. Amom Joshua, naragsak ka makakita, naragsak ka kaanakan. Ayun gayam, sakba malipatak. Inton umaya pa nagsasarak. Ag-eskwela kan tumanan, wan? Agpay hiso? Wan. Saan atubang ti sakit mo tapno maka-eskwela ka? Ha? Basta inton umay adyon, i-enroll kanton iti sigod ang nag-eskwelaam. Igatangan kanto matan iti baro abag, kandado mapay ang masapsapol mo iti panag-eskwelaam. Ang yamanak, auntie? Happy birthday, Joshua! Happy birthday, Joshua! Adi adda regalo mi kan ka. Thank you, Mamanang Dayan, Manong Daniel. Agyaman unay, iti panangipatagyumat kin ni Joshua, anak ko. Awan anyaman na, mami. Imbilang mi mata ni Joshua kas pudpud no kabsat mi. Ken no asino dagiti ipatpatagyo. Napatagmutan kada kami, mami. Ipatpatag mi mat ni Joshua. Kas iti panang ipatagyo kan kwa na, mami. Ala, maganta yung arutan, anak ko. Mabisinak matan. At iti cake, Joshua. Sige, rama nama, tamangan no ipusan ni Manang Muatayan kan Manong Muatanyel. Wow! Gimas! Siyempre, siyak tinag-bake iti daita. Para iti 15th birthday nako. Ala, mangan kayo laang anak ko. Ado pa'y tinluto ka makan. Naglaing ka agluto, auntie. Thank you. Awan anyaman na, Joshua. Kas iti ko na, adda aklaang dito'y para kan kakanakan. Aramidak amin akabaelak amang tulong kan ka. Kaslakano lang dayti. Ngamliman atawan tinapalabas, manipod imbati nakatinam kanya. Kumusta ngatan nanang tatang naragsak ngata ita? Ambo kasaan itabay-bay ang tinamarswa. Ngamin, rinabiimot ida nga ikarkararakan. Siyempre, dengdenggan ni Papa Jesus dagiti kararag mo kanakan. Jakun namnamaan agsubli dapay ngem naragsakak gapo ta adda kayo ken adda manang dayan ken manong Daniel. Ne, adda tao. Mabit lang takitaag no asino tagtok-tok-tok. Dayan, anak ko. Sikaman pa'y lang timang kita kin ni Joshua. Wan, mami.
Manang Delia. Sandra. Joshua, anak. Nabayag a panawan adita nagkita. Barukan. Amo, dakal o na iti panagyaman ko kin ni Auntie Adelia. Gapot ay naiwanan na kay iti kasto unay. Napadakal na kay tinasayaat. Huwag ganyang. Nagustong matlaang kadidag iti regalo nga inted ko kan ka. Ginatang ko amin dagita ijay Taiwan. Apay kadi inala nak iti ayan Auntie Delia. Gapot na siya kung timangaywan kan ka, anak ko. Di ka agdanag. Tao may matlaang ni Auntie Adelia dito'y banay. Ison timangaywan kan ka, kabayatan ti pa nagtrabaho. Talaga nanang. Wanan ako. Pakawanan na kumakadagiti amin anak ko rangak. Amok nga da sakit tinakam mo kanyak iti kalabas. Ngam sa payla kumata mapakawanak. Nanang. Amok ka saan pa'y anala daw ti amin. Tapnosol nitak dagiti nagkurangak kan ka anak ko. Ikarik. Di kanton panawan. Ipatpatag ka unay, anak ko. Miss F, daytoy mantipadas ko ajak tupulos malipatan. Nalabit nga adu ti mangibaga nga siyak ti awan serserbina nga ina. Gapo ta binaybayak ti anak ko. Ngamsapay kumata maawatan da kakabsat. Tao aklaeng nga adda pagkapuyan na. Ammok asaan pay analadaw ti amin tapno solnitak dagiti nagkurangak iti anak ko. Ita adda kami nga agina ditoy La Union. Adamot bastit ornong ko idi nagabrodak nga iso tinagpuunak iti maysa a grocery ken bagasan. Iso ita ti pakakumikuman mi nga agina. Awan matendamag ko ken ni Victor manipod inbati da kami. No sa dino man ti ayan na ita, sapay kumata naragsak iti baro a pamilya a binukal na. Aging galaangan ditoy Miss F ket agyaman ak unay iti anos mo anang yornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Sandra. Ken ka pagayam, Sandra. Kunada nga rod nga adda rason winuga po iti amin a pasamak. Panagkunak ket ti anak mo ani Joshua ti swerte wenno blessing nga inted ti Apo ken ka. Pinanawan da kayo man ti asawam nga madamot ti anak mo nga isu ita ti katakunaynay mo. Iti rigat ken namay. Malaksid iti dayta at dapay ti kabsat ken kakaanakam nga amok amang ipatpatag-unay kada kayo nga agina. Ditay ko maupayan dagiti kakabsat ken anak nga addaan iti kasta asagubanit. Ngamkit di ikkan tayo ida iti namnama. Linglingayan tayo ida ket ipasagapsep tayo kadakwada ti normal a panagbiag iti laksid ti sagubanit arikrik na anda. Nasaya at met ta nasapa ka anak ka Ameris kadagiti nagbidutam ket namnamaek nga ikanda kayo pay ti Apo iti naragragsak ken nabindisyon a panagbiag. Alakastan pagayam Sandra ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.